Sian Jones, Gwirfoddoli yn y Banc Bwyd. Byd delfrydol fyddai byd lle nad oes angen am fanciau bwyd o gwbl. Yn anffodus, rydyn ni'n bell iawn o'r ddelfryd honno, gydag angen am chwyldro ym mholisïau llywodraeth ar y lefel uchaf. Mae 38 Banc Bwyd sy'n rhedeg 137 canolfan o adain trysl yng Nghymru. Rheoli un o'r canolfannau hynny yn Ninbych ydw i, ac mae gan ein Banc Bwyd ni, sef Banc Bwyd Dyffryn Clwyd, ganolfan arall yn Rhuthun. Anodd credu yn dydy, a ninnau'n byw yn un o wledydd cyfoethocaf y byd, bod un allan o bob 5 ohonom heb ddigon o arian i brynu'r bwyd yr ydym ei angen i fyw. I roi ffigwr ar y ffracsiwn, mae hynny o ddeiti 753 o filoedd o bobl. Mae cynni a chaledu o'r math yma'n gallu cael effaith andwyol ar iechyd meddwl ac ar iechyd corfforol. Mae 2 o bob 3 person sy'n cael eu cyfeirio at y Banc Bwyd yng Nghymru yn anabal. Ffigwr dychrynllyd o uchel. Daw nifer uchel o deuluoedd a chanddynt blant ifanc atym hefyd. Mae 20% o'r bobl sy'n troi at y Banc Bwyd am gymorth mewn gwaith. Tydi gweithio ddim o angenrheidirwydd yn cynnig llwybr allan o dlodi yn y dyddiau sydd ohoni. Bydd o ddeiti 66% o'n cleientiaid wedi dioddef tro enbyd ar fyd yn y flwyddyn ddiwethaf. Diweithdra, colli aelod o'r teulu, trais yn y cartref neu salwch. Yn 2012, y sefydlwyd Banc Bwyd Dyffryn Clwyd o dan anogaeth Lowry Smith a thangadaeroddiaeth y diweddar barchedig Wayne Roberts. Seral y capel mawr oedd cartref gwreiddiol y Banc Bwyd, ond ers rhyw 2 flynedd bellach, mae cangen Dinbych wedi ymsefydlu mewn siop yng nghanol y dref. Mae'r Banc Bwyd yn Ninbych ar hyn o bryd yn agored 4 bore pob wythnos, gyda rythyn ar agor ar y diwrnod pan fydd Dinbych wedi cau. Gwirfoddolwyr sy'n rhedeg y 2 ganolfan, a mawr yw ein dyled i'r sawl sy'n cynnig ei gwasanaeth i helpu'r gymuned a hynny'n wythnosol. Mae'r heriau'n fawr gyda thlodi a chynni ar gynnydd. Rydym yn ddibynnol iawn ar sefydliadau ac archfarchnadoedd sy'n ein helpu. Mae o ddeiti 120 kilogram o fwyd yn cael ei roi bob wythnos i ni, a llawer mwy ar y degau arbennig o'r flwyddyn, megis diolchgarwch a'r Nadolig. Mae rhestru gennym o'r bwydydd gallem eu cynnig i unigolion a theuluoedd sydd mewn argyfwng ariannol. Bwriad y pecyn bwyd ydy ei galluogi i oroesi'r tryddiadau nesaf pan fwy cypyrddau'n weigion. Mae unigolion yn arbennig o werthfawr i ni hefyd, boed hynny'n bobl sy'n cyfrannu arian yn reolaidd, neu'r bobl hynny sy'n dewis prynu bwyd yn arbennig ar ein cyfer yn yr archfarchnadoedd lleol. Beth sydd yn y pecyn bwyd? Bwyd nad oes angen oergylch neu rhewgylch ydy'r bwyd sydd yn y pecynnau. Pasta a saws pasta, reis, tiniau o gawl, llysiau, tomatos, tatws, cig, pysgod, megis tiwna neu eog, ffa pob, pwdin reis, cwstard, bisgedi, sydd oren, squash, llaeth tymor hir, te neu goffi. Os oes angen, gallem fel arfer gynnig bwyd i ynni fel anwes a chynnyrch helendid megis siampŵ, diheintydd neu gynnyrch misglwyf. Rydym ni yn Ninbych yn gwasanaethu ardal lle mae canran uchel o bobl yn byw mewn clodi. I ddod atom am gymorth, mae'n ofynnol iddynt gael eu cyfeirio a derbyn taleb sy'n eglurio'n fras y rheswm am yr argofyn sydd wedi golygu ei bod angen cymorth i roi bwyd ar y bwrdd. Pwy all ddod atom am gymorth?
Yn anffodus, rydyn ni'n clywed ambell sylw negyddol a dilornus gan bobl sydd i weld yn credu nad ydy tlodi bwyd yn bodoli. Rwy fi bellach wedi bod yn gwirfoddoli yn y Banc Bwyd ers bron i 2 blynedd, a gallaf eich sicrhau bod y rhesymau dros fod yn gofyn am gymorth yn niferus ac yn aml yn dorgalonus. Enghraifft, y bachgen ifanc, digartref, yn byw mewn pabyll yng nghanol y goedwig, heb obaith o wely clud a chysurus ar nosweithau oeraf y flwyddyn. Rydym yn y Banc Bwyd yn ei gyfeirio am gymorth i adran digartrefedd y sir, ond dal yn y babell mae o. Y tad sengl a'i 3 blant mewn ymateb i sut mae o'n paratoi bwyd cynnes i'w deulu. Ei ateb? Cynnu tân yn yr ardd a chynhesu'r bwyd mewn sosban uwchben y tân. Y gŵr gweddw ddaeth atom yn ei ddillad gwaith, gyda'i daleb wedi ei blygu'n fach yn ei boced. Mae'n egluro bod ganddo gywilydd dod atom a'i fod wedi cymryd dyddiau lawer iddo allu magu'r hyder i ddod i mewn drwy'r drws. Mor ddiolchgar oedd ddo i gael pecyn o fwyd i'w gymal am weddill yr wythnos. Y gŵr canol oed sengl yn gweithio mewn archfarchnad lleol ac yn gorfod sganio bwydydd drud trwy'r til a sgwrsio'n siriol ar cwsmeriaid, ac yntau heb ddim yn ei gwpwrth ei hun. Y fam ifanc wedi gorfod gadael ei chartref oherwydd trais yn y cartref. Ei gŵr wedi gwagio'i chyfrig banc gan ei gadael hi a'r plant heb ddim ei goch y delyn. Y weithred gofal yn gorfod gweithio am fis cyn derbyn cyflog, heb ddim i gynnal ei theulu am wythnosau. Gall unrhyw un sydd mewn cynni ariannol ddod atom am gymorth, yma i helpu ac nid i feirniadu ydym ni.